wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Puja dan puji marilah sama-sama lé geutanyoe tapanjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah nyang seunantiasa mengkaruniakan nikmat demi nikmat keu geutanyoe bersama, sehingga dengan nikmat nyang Allah berikan, geutanyoe mantong seunantiasa di dalam iman dan Islam. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe hadiahkan keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keupada seuluruh keuluwarganya, sahabatnya, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang kamoe muliakan seuluruh dewan guru, dewan menteri, putra dan putri nyang na di dalam dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Nyang kamoe muliakan seuluruh santriwan dan santriwati nyang mantong seunantiasa istiqamah di dalam menimba ilmu Allah di dalam dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Dan juga kepada seluruh tamu, baik wali murid yang hadir ikut menyaksikan acara di bak malam yang berbahagia ini. Alhamdulillah, hasil ujian yang sudah kita lalui, mulai daripada sebelum Ramadan yang telah lalu, pada babak penyisihan dan sampai masa, yaitu babak final setelah Ramadan, yaitu pada bulan Syawal, dan berakhir malam beuklam, sehingga malam nyoe ka tadeungoe soe-soe nyang meurumpok juara. Nyang meurumpok juara adalah santri-santri nyang luar biasa. Nyang hana meurumpok juara juga santri-santri nyang luar biasa. Karena hana mungkin juara nyan meurumpok mandum. Akan teutapi, nyang meurumpok juara, nyang hana meurumpok juara, nilainya hampir-hampir sama, beda-beda tipis, sehingga perselisihan, perebutan direbutkan dengan angka-angka satu. Artinya, mandum santriwan tanyoe dan santriwati tanyoe adalah santri-santri yang berprestasi, yang memiliki masa depan-masa depan yang cerah kelak. Maka dalam hal nyan, terus belajar, terus belajar. Jangan berhenti karena ada-ada apanya. Bék piôh beuet gara-gara na persoalan-persoalan nyang geuhadapi oleh orang tua, dan juga persoalan-persoalan nyang sepele nyang tahadapi lé geutanyoe inoe dayah. Tapi terus belajar. Persoalan demi persoalan nyang tahadapi i dayah dan juga persoalan-persoalan nyang geuhadapi lé ureuëng syik tanyoe, lé keuluwarga geutanyoe, itu adalah ujian. Apakah kita akan lulus dari persoalan itu dan kita terus belajar dan terus belajar, ataupun kita akan tumbang di tengah jalan? Kunci keberhasilan di dalam menimba ilmu agama bukan terletak pada kecerdasan. Ureuëng le geupeugét karangan-karangan. Orang cerdas itu memiliki masa depan yang cerah. Tapi abon na persepsi baru. Hasil penelitian bak akhir-akhir zaman ini. Bukan orang yang cerdas yang memiliki masa depan yang cerah. Akan tetapi, orang-orang yang istiqamahlah yang memiliki masa depan yang cerah. Apakah dia cerdas ataupun dia tidak cerdas, carông bangai, nyoe hanjeuet keu ukuran untuk sukses dan tidaknya seseorang. Ukuran pada zaman sekarang yakni istiqamah dan tidak istiqamahnya seseorang. Maka, droeneuh nyang hantom meuteumeung juara sa, sabe-sabe juara keu-60. Meuseu na lagée nyan, bék putus asa. Jangan beranggapan mungkin salah masa depan geutanyoe. Kon. Tapi berusahalah istiqamah. Berusahalah istiqamah. Droeneuh nyang carông, nyang meurumpok juara sa, bék bagaih puas. Ban meuteumeung juara sa, ka puas deungon juara, ka meuri carông bacut, sehingga bagaih roh muwoe gampông juga gagal. Artinya, uroe nyoe pada zaman nyoe, kunci keberhasilan seseorang itu terletak pada istiqamah dan tidaknya. Man sabat napa? Barang siapa yang tetap, dia akan tumbuh. Maka, kepada seluruh santriwan dan santriwati nyang ka beulajar inoe, nyang ka na 3 thon, 4 thon, 5 thon, makin tetap droeneuh, makin dekat dengan keberhasilan. Makin tetap, makin dekat dengan keberhasilan. Maka, di saat kita ingin berusaha tetap, di saat keinginan geutanyoe ka kuat untuk istiqamah, di saat itu pulalah masalah-masalah kecil itu akan timbul. Na ureuëng meunoe, nyoe ka reuncana, nyoe hana jak lé saho, duek i dayah. Santriwan meunan, santriwati pih meunan. Sumbayang aktif, beuet aktif. Barô sigoe minggu, timoh teuk masalah ubeut, gadôh bu. Lheueh geutagun bu beungoh, hana geupajoh. Hana geupajoh. Jak ék beuet duha ilée. Ban treun beuet duha, ka hana lé bu lam kanot. Ka icok lé tangan-tangan jahil. Ngon masalah nyang ubeut nyan, gadôh bu lam kanot, icok lé tangan-tangan jahil, ka gadôh beuet. Malah santriwati geutanyoe le nyang meunan. Gadôh pakon piôh beuet, pane na jeuet droeneuh. Hék tatagun kuah u rumpun, hana tarumpok pajoh, ka icu. Icu kuah u rumpun, soe cu, ho hana teutu soe cu. Mungken ngon ataupun ureuëng sampéng bilék dan sebagainya. Hai lé kuyak beuet. Icu u rumpun, gadôh beuet ngon icu u rumpun. Persoalan kecil, tapi bisa menggagalkan seseorang. Na juga gadôh beuet ureuëng gara-gara gurée hana khém-khém. Na salah sidroe santriwati geutanyoe hana lé yak beuet. Watée komunikasi antara ayah wali murid deungon abon, ipeugah lé aneuëk geuh, "Hana can abon, han item gisa lé." Pakon? Oh, ipeugah lé jih gurée sombong-sombong that. Hana geukhém gurée watée geumeurumpok, hana meugeuseunyum pih. Beuôk masalah ka woe u gampông. Abon peugah bak wali murid, "San aneuëk droen agam peue inong?" "Hai aneuëk inong." "Oh, meunoe. Meunyoe aneuëk inong, gurée pun gurée inong. Lak meugeukhém bibir raya igoe pih han deuh. Karena pakai cadar." Oh, pakai cadar nyoe. Kiban cara beudeuh ikalon lé aneuëk miet, lé santri nyang bersangkutan, gurée teuseunyum, padahai gurée nyan meucadar, han deuh ikalon. Abon peugah, persoalannya sepele, tapi gadôh beuet. Atau masalah laén, bak ék beuet icok cancel lé ngon, bak icok cancel lé ngon ka dawa-dawa ka meulhô. Tanyoe nyang glah-glah sa ban meulhô, watée geujak mak ék jih likot honda mak ék lé kubeue lôn hana cak cancel cu-cu inan. Piôh beuet gara-gara icok cancel lé ngon. Atau piôh beuet karena gurée tidak senyum dengan ikhlas. Nyang bahaya lom. Jadi, masalah sepele gagal istiqamah, masalah sepele gagal beuet, masalah sepele gagal masa depan yang sudah nampak di depan mata. Nyan beuhati-hati dengan persoalan. Santriwan dan santriwati yang rencana, yang sudah punya cita-cita ingin menjadi orang besar di hari esok, maka hati-hatilah dengan persoalan. Apakah persoalan itu tidak ada? Apakah kita akan berusaha mentiadakan persoalan? Jawaban jih, biarlah persoalan itu muncul. Kenapa? Karena persoalan itulah yang membuat kita menjadi orang dewasa. Nyang peunteng, ubena persoalan pribadi, ubena persoalan rumah tangga, ubena persoalan kehidupan lam udeb neuh, hana péng, hana paih ayah deungon mak, geumeupake ayah deungon mak, geumeucre ayah deungon mak, ataupun persoalan nyang laén, ureuëng syik ilét lé gob, ayah ka ilop penjara dan sebagainya, sebagainya, sebagainya. Atau masalah ngon-ngon lam bilék, hana paih ngon, meulhô lam bilék, icu bu, gadôh bajée, gadôh ija krong, ubena persoalan itu, biarlah persoalan itu ada. Karena persoalan nyanlah yang membuat kita makin dewasa. Tapi persoalan demi persoalan itu, coba lé geutanyoe takotak-kotakkan antara persoalan dengan abon, antara persoalan dengan ummi. Droeneuh neujak keunoe berat berurusan dengan abon dan ummi. Di saat peusoalan nyan ka meumuncak lam utak droeneuh, adalah teumpat untuk bercurhat, yakni abon dan ummi. Tapi, apabila droeneuh larut dengan persoalan yang sepele tersebut, sehingga gadôh abon, gadôh ummi, di saat itulah masa depanmu hilang. Di saat itulah cita-cita nyang ka tagantung bunoe gadôh buyar, bubar dan siklab-siklab tanpa memberi bekas. Na tanyoe ubeuet peusoalan, hana péng listrik. Gara-gara gurée geulakée péng listrik. Teugeulakée péng listrik, santriwan tanyoe ataupun santriwati tanyoe teusinggung. Karena geuhnyan hana péng geuh. Paih watée geujak ureuëng chik geulapor, ha, ék hana can sagai, lakée péng listrik deuet-deuet. Oh, meunan? Oh, ék honda ju tawoe. Gadôh beuet gara-gara peusoalan nyang cukôp ubeuet. Péng listrik. Padum péng listrik? 20 ribée. Gadôh beuet ngon 20 ribée. Yuem tong 350. Tapi gadôh beuet ngon 20 ribée. Ya. Coba, coba santriwan dan santriwati. Coba asingkan persoalan. Di saat droeneuh dihadapi oleh persoalan itu, carilah, carilah tempat mengadu selain daripada ayah dan ibu. Karena doktor spesialisnya abon ngon ummi. Droeneuh sakét. Sakét droeneuh. Beudôh droeneuh diopname di rumoh sakét. Watée diopname di rumoh sakét, doktor geutamong dalam siuroe simalam cuma sigoe, jam 11 pagi. Nyan geutamong doktor. Geupareksa-pareksa, geutuléh resep, resep nyan geujok bak peurawat. Peurawatlah nyang meurawat pasien dari pagi, siang, malam, teungoh malam, suboh, 24 jam pasien itu dirawat oleh peurawat. Kadang kalanya peurawat bunoe leulah di dalam meurawat pasien, sigoe-goe hana seunyum peurawat. Sigoe-goe watée pasang infus beungéh-beungéh. Sigoe-goe watée kuto jak per bak teumpat pasien, meupék-pék peurawat. Persoalan droeneuh deungon peurawat, itu persoalan kecil. Karena droeneuh peureulée ubat, ubat kon bak peurawat. Peurawat cuma membantu doktor untuk memberikan obat. Bék teuk meunoe, gara-gara peurawat hana seunyum, ha, ék lé kuaéh inoe rumoh sakét. Padahai ka rab maté, ka pasang infus bak idong, ka meuculok oksigen. Peurawat tidak seunyum. Ploh infus-infus puwoe u rumoh idéh, trok keudéh u rumoh meutapasab deungon keumeuyan. Padahal di saat ada demikian, peurawat tidak seunyum. Watée trok doktor singoh poh 11 uroe. Watée geupareksa lé doktor kiban, kemana, ada perubahan, perutnya masih kembung, masih ada batuk, kakinya masih kebas-kebas. Watée di saat doktor trok, doktor pareksa poh 11, tinggal talapor bak doktor, "Dok, peurawat nyang seumalam gak seunyum." "Oh gitu?" "Iya." "Sombong-sombong kali peurawatnya, Doktor." "Oh gitu, ya." Singoh beungoh tinggai doktor geugantoe peurawat laén, ka seuleusai masalah jih. Keupeue nyang harus tajak ploh infus, tajak puwoe ureuëng karab maté u rumoh gara-gara peurawat tidak Seunyum. Lagée nyan cit droeneuh lam dayah. Dokto spesialis jih abon ngon ummi. Nyang tuoh ubat ureuëng droeneuh. Di saat peurawat, yakni dewan guru, bak watée geurawat ureuëng droeneuh, watée geujaga ureuëng droeneuh, kadang kalanya leulah geuh, hék geuh. Sigoe-goe kon jiteubiet muka Brimob, atau muka Kopassus, atau muka Kostrad dan lain sebagainya. Tinggai neugusuk dada, wajar, karena gobnyan hék. Pakon hék? Karena lôn batat that. Contoh, nyoe Teungku Agam, nyoe Teungku Agam. Geuyue duek keunan nyoe, ka 50 goe ka. Ka lheueh geujak raun, geuyue duek lé keunan, teungoh duek-duek gadôh lé. Geujak raun lom, duek lom keunan nyan gadôh lé. Seuhingga leulah, hék gurée bak geuseutôt. Karena batat, keunong cinuet sigoe, itu bahagian daripada pengobatan. Ha, nyan pat, baru tapeugah ka ibeudôh lé pat, ka imayang lé. Ya. Maka sigoe-goe kon hék dokto. Ya. Artinya, droeneuh pasien nyoe harus mengerti. Artinya, persoalan droeneuh demi persoalan droeneuh, bék ngon persoalan nyan gagal beuet, bék ngon persoalan nyan gagal masa depan. Leubeh-leubeh lom nyang ka beuet glah peuet watée, glah limong watée. Biasa jih ureuëng nyang ka beuet glah peuet, glah limong ka sensitif. Pakon ka sensitif? Ka mulai ingin dihormati. Di saat ingin dihormati, tuwoe bahwa ada guru di atasnya. Ban tuwoe ada guru di atasnya, sehingga dia merasa menjadi guru bagi gurunya. Ban hana roh meupeumulia, bék tuwoe tabeuet ie, ka gadôh dayah. Pakon gadôh dayah? Hana na, di tameujamé bak abon meu-ie tan geubeuet. Gadôh gara-gara hana meurumpok beuet ie. Ya, gagal masa depan droeneuh. Maka, pada kesempatan singkat nyoe, droeneuh beucarông membilah-bilah. Seluruh santriwan santriwati beucarông mengkotak-kotakkan. Apalagi nyang ka mulai dewasa, karena usia 15 tahun watée ka mulai berpikir dewasa. Ubena persoalan problema lam lampôh dayah. Dalam masa geutanyoe menimba ilmu Allah, persoalan itu bahagian daripada ujian yang hingga dengan ada persoalan itu kita akan menjadi orang yang dewasa. Biarlah persoalan itu berlalu. Yang penting tanyoe tetap istiqamah lam dayah. Nyoe abon nak tanyong, na ramé mantong santriwati gohlom balek? Ramé. Nyan hana balek peue memang gohlom atau hana balek lé? Gohlom balek dan nyang na seubahagian hana lé balek. Lagée nyan cit santriwan, mantong ramé gohlom balek. Seubahagian hana balek, seubahagian gohlom balek. Penyebab jih sipeue nyan? Penyebab jih sipeue? Pakon gohlom balek? Karena hana dalam até geuh gaséh. Hana gaséh lam até geuh. Abon, salah sidroe pimpinan pesantren nyang watée uroe raya hana payah bloe sirop. Hana. Hantom peureunah uroe raya abon jak bloe sirop. Hantom. Hana peugöt kueh. Pakon? Karena hana tom trok murit uroe raya. Hana. Padahal abon salah sidroe pimpinan pesantren nyang muridnya hampir 90 persen ureuëng Bireuen. Rata-rata murid abon ureuëng Bireuen. Dan jumlah santrinya terbanyak. Nomor 4 di Kabupaten Bireuen terbanyak. Tapi, watée uroe raya hana payah bloe sirop, hana payah peugét kueh uroe raya. Pakon? Karena hana tom pernah trok santri, hana tom pernah trok wali murid u rumoh Abon jak meuuroe raya. Nyan keuh nyan jeuet keu malem neuh, bék hana neuteu'oh. Pakon hana malem hék lôn beuet, bangai ju aju. Nyan keuh nyang wab. Seuharusnya uroe raya, lheueh seumayang uroe raya, woe bak ureuëng chik, lheueh bak ureuëng chik keunoe ilée jak. Bék u Batée Iliek ilée. Nyoe lheueh meurumpok Batée Iliek tatanyong, "Hai, hana jak uroe raya keudeh?" "Oh, gét Abon, insya Allah lheueh woe Batée Iliek teuh." Ya. Seuharus jih, óh lheueh jak bak ureuëng chik, lheueh woe rumoh, salam deungon orang tua, langsong keunoe ilée. Jak ba sirop keunoe, jak ba kueh uroe raya keunoe. Nyoe keuh nyoe nyang harus neupeubuet lé droeneuh, nyang wajéb neupeubuet lé droeneuh, nak malem neuh. Bék hana teupeubuet. Ya. Artinya apa? Coba kesampingkan persoalan droeneuh. Tapi droeneuh peureulée ubat dari doktor spesialis, yaitu curahan ilmu dari sang guru. Ileumé nyan han meurumpok meunyoe hana takawi. Nyoe hana takawi, hana tacako, hana tarayu ileumé nyan. Hana tagusok ileumé nyan. Ileumé nyan lagée ibarat marapati. Kiban marapati? Beutagusok, beutapeureumeun, maka marapati nyan akan diwoe rumoh geutanyoe. Meunyoe hana tagusok, hana tapeureumeun, marapati nyan han meurab bak rumoh geutanyoe. Nyan keuh nyan ileumé. Nyoe keuseumpatan mantong panyang, masa depan droen mantong panyang. Coba mulai beurubah, wabil khusus keupada santri nyang sudah mondok 2-3 tahun keu atas, nyang ka lheueh beuet kitab akhlak, untuk beurubah, beurusaha meurubah. Seuhingga itanyong lé gob bak Abon. Watée uroe raya ramé that jamé, Abon. Abon seuôt, ramé. Hana teumé peuleueh angén. Peue jamé? Hana lé Abon sambong. Jamé peusijuek santri barô. Hana Abon sambong. Tapi santri awai na nyang iwoe u dayah, hana Abon teupeue jih ka na i dayah. Hana Abon teupeue, ka deuh lom si GAM nyan, ka deuh lom si nong nyan ka meuwék-wék lam lampôh dayah. Hana jak peureukam ôh 50 keu Abon. Nyan wajéb. Lam ileumé nyan wajéb ata nyan. Wajéb ata nyan, Teungku, lam ileumé. Watée woe gampông, sibuk 2 buleuen di gampông geutanyoe, macam dum ka tapeugét, tawök tajak meuuroe raya. Hana, ka tagisa u dayah. Phon that nyang harôh tameureumpok, ureuëng droeneuh nyang harôh neumeureumpok Abon phon that. Beukana langkéh ôn 50 ribée, bék ôn 2 ribée. Neumeuseudeukah 50 ribée nyan keu Abon. Keupeue? Kon keu nak na péng Abon. Tapi keu nak itreun ileumé nyang na bak utak Abon, nyang na bak dada Abon, keu droeneuh. Nak itreun ileumé keu droeneuh. Ka hana neuba boh panah, hana neuba eungkot keureulieng, nak meuseudeukah. Neujak u rumoh Abon, nak meureumpok. Abon tanyong, "Pajan trok gisa?" "Beuklam trok, Abon." "Oh, ma hana ba aneuk pok?" "Na sidroe, alhamdulillah. Ukeue dua droe teuk bak janji lhée droe." Ya. Watée lheueh jieb ié dua neuk, cok péng 50 ribée meuseudeukah keu Abon. Cok péng 5000 meuseudeukah keu Aisyah. Keupeue? Kon bloe iéleumé, han sép 50.000 bloe iéleumé. Na itreun iéleumé, na itreun kasih sayang, na itreun curahan doa keu droeneuh. Na muphom? Na muphom ata nyan? Bèk nan doa, bèk. Cru ngon Honda teuga intat lé ayah. Ngon Honda geujak intat. Geupeutreun di nam bak simpang, ayah geubalek ju. Iji treun, cru, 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 di likot. Abon pantau dari jauh. Seuharusnya ka dua buleuen nyoe geujak intat keulayi. Watèe geujak intat lé ayah geupeudong Honda, beukana lam keh ayah ôn 100.000. Pakon 100.000? Hana yum péng 100.000 Teungku meutuwah, ék droeneuh, iek droeneuh, tungkiek droeneuh abon rhah, 100.000 na yum. Hana yum. Geucok lé ayah droeneuh beu 100.000, bèk 50.000. Nak teuingat abon soe ayah droeneuh. Nyoe abon peurunoe cara jak beuet. Beukana lam amplop. Bak droeneuh 50.000. Meurumpok, nyoe abon sinyak ka lôn intat lom u dayah. Nyoe ka lôn pulang lom keu abon. Oh, ka geuh, alhamdulillah, piôh, piôh, piôh. Jép ié. Lheueh jép ié dua nyoe. Nyoe abon hana lôn peutreun sapeue, kareuna teungoh hana gèt musém jinoe, boh drien pih teungoh hana. Lakèe jén abon, "Kakak, kakak, beukana ôn 100.000 lam jaroe geupeureugam. Bèk geujak bloe buntut, bèk geujak bloe TV, geujak bloe bulsa droeneuh, geujak bloe eumpeuen èk droeneuh, tapi geubloe iéleumé." Na iéleumé. Nyoe abon peurunoe adab, abon peurunoe cara meuadab. Nyoe nyang ka beuet glah dua, glah lhèe, glah peuet, glah limong, glah nam, glah tujoh, glah lapan, glah 10. Meunyoe nyang barô, santri barô nyan. Abon beuet jaroe jempol. Kenapa ka jempol? Karena santri barô, ureueng barô jak beuet, gohlom geuteu'oh lom. Ka lheueh abon peusijuek, jinoe ka mulai beuet. Beuetlah beumeuadab. Al-adabu fauqal ilmi. Adab nyoe di ateueh iéleumé. Watèe geupeugah lé gurèe nyoe, "Duek bèk syèh-syoh, duek bèk syèh-syoh. Nyoe bèk peugah haba, bèk peugah haba. Nyoe ék solat beuawai, ék solat beuawai." Ya. Artinya, jika droeneuh peureulèe berhasil, kesampingkan persoalan. Kesampingkan persoalan. Tapi droeneuh peureulèe ubat bak dokto spesialis. Jadi, hana lé soe peugah ata nyan. Kadang-kadang gurèe-gurèe bak dayah seugan bak geupeugah ata nyan, malèe geuh. Abon hana malèe peugah. Abon peugah bak droeneuh. Kon peureulèe péng, tapi peureulèe kasih sayang. Peureulèe kasih sayang. Beudôh ureueng, beudôh keuluwarga abon. Beudôh keuluwarga abon dari Meulaboh geujak Meuroh Raya bak abon. Geuba aneuk, aneuk cut-cut. Geuba aneuk. Óh lheueh geumeuroh raya na geudom dua uroe, lhèe uroe geudom. Geuneuk woe lom u Meulaboh. Nyang kana lam keh abon, 50.000 sapo keu aneuk cut-cut nyan. Jok 50.000, 50.000, 50.000. Meunyoe hana péng, 20.000, 20.000, 20.000. Hana péng lom, 5.000, 5.000, 5.000. Keupeue? Nak timoh kasih sayang. Ya, nak timoh kasih sayang. Ya. Tapi meunyoe hana bungong jaroe, kasih sayang nyan han timoh. Han timoh, Teungku. Musém boh drien di gampông neuh, Watée musém boh drin di gampông neuh, beutrok boh drin nyang keunoe. Walaupun boh drin Bireuen, nyoe Abon ceurita sigoe, Abon jak dom drin u Tutut watée nyan, watée mantong beuet di Serambi Aceh. Paih musém boh drin, jak dom drin u Tutut. Watée dom drin nyan, Abon woe. Pane na rhot boh drin malam nyan lhée tujoh boh, kamoe na meulimong jak dom drin, gohlom tapajoh ka abéh. Cuma watée kamoe jak lakée idin bak Abu. Peugah, "Abu, nyoe pre, Abu, hana seumeubeuet, tuan jak Tutut nyan, na musém boh drin pakat lé ureuëng nyoe." "Gét," kheun Abu, "jak aju." Kareuna watée jak lakée idin bak Abu, jak dom boh drin, boh drin tujoh boh rhot. Watée woe hana trok u dayah ilée, Teungku, piôh di Peureumeubeuet. Trok u Peureumeubeuet bloe boh drin limong boh, pasoe lam umpang. Trok ikeue rumoh Abu, tamong bak Abu. "Assalamualaikum, salam, nyoe ka trok muwoe, Abu." "Oh, ka gét. Nyoe pat, Abu, na kamoe puwoe boh drin limong boh." Hana peugah boh drin bloe i Peureumeubeuet, geupike lé Abu boh drin kamoe jak dom beuklam. Mulia watée geutueng lé Abu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Nyoe kheueh nyoe kasih sayang, bék hana doh. Teuingat that-that Abon, almarhum Mami Aro Abon. Beuluwah kubu, beugeupeuamphon dosa, beugeupeutamong lam syeuruga. Mami Abon ureuëng na beulanja, Mami Bugak. Mami Bugak Abon, gobnyan ureuëng na beulanja. Ka lheueh geujak u haji, na hareuta, luwah neuheun, péng geuleubeh. Aneuëk gobnyan dokto dum. Watée Abon jak saweue gobnyan, Abon bloe nan teupeu bakong sugoe. Abon bloe bakong sugoe beu'uk. Abon puwoe keukarah beu'uk, kareuna gobnyan galak keukarah. Abon puwoe beu'uk-beu'uk sapeue lah. Abéh péng takheun ju masa nyan meu-10 ribée, 20 ribée. Padahai cukôp jai bakong sugoe i rumoh geuh. Abon puwoe beu'uk sapeue sagai. Abon jok keu Mami. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jok. Ban Abon peuleumah, "Nyoe pat na bakong sugoe, Mami, nyoe ata barô, seumangat that nyoe." Geucok geulap, lheueh phét lheueh kiban, watée geulap mupet mata geuh. Abon tanyong kiban, "Mangat that, mangat that." Seunang até geuh walaupun phét. Bungong jaroe tanda mulia. Nyoe Abon Purno nyang ka jeuet keu gurée. Nyoe ka jeuet keu gurée, woe dayah, woe gampông, lhée buleuen tatuho dah. Tiba-tiba ka meurumpok bak keudè. Oh, ka na goe dayah sigam nyoe. Bék takheun boh mamplam, meuboh siri tan trok u rumoh. Tapi ka dua buleuen di gampông. Meudeh kan ka hana geuba boh-boh mamplam, geupeuet boh-boh siri lam lampôh dayah, geupasoe lam keureutah céng-cong, geupeureugang keu Abon. Nyoe keuh nyoe bangai, ngon bangai nyan keuh han malém. Wéh nan teuoh, boh mamplam sikilo kan cuma 15 ribée. Wéh nan teuoh. Artinya peue? Kita harus menjemput ilmu. Kita harus menjemput ilmu. Lagée geutanyoe meuseulaweuet keu Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tameuseulaweuet keu Rasulullah. Peue arti seulaweuet? Allahumma, wahai ya Allah, shalli ala, sejahterakan olehmu atas Muhammad. Tameudoa bak Allah beugeubri seujahteura keu Nabi Muhammad. Peue Nabi Muhammad sidroe rasul masih kurang keuseujahteuraan? Kon, Teungku meutuah. Kon. Rasulullah adalah manusia yang paling baik, makhluk yang paling baik daripada segala makhluk yang geucipta lé Allah. Ngon syeuruga ma gét that Rasulullah. Ya. Tapi keupeue tanyoe berselawat, mendoakan Rasulullah? Menjemput syafaat namanya. Ngon tameuseulaweuet keu Rasulullah, maka ilélah syafaat Rasul keu geutanyoe. Keumpat, ngon tameuseudeukah keu gurée teuh, ilée manfaat iéleumé keu geutanyoe. Nyoe kriet keu gurée. Hai meuka, hana trok boh mamplam abon kali nyoe. Padahai na dewan guru 60 padum droe, 68 droe. Meudeh sikhan-sikhan boh mamplam, 30 boh boh mamplam, hana trok. Ho dewan guru adab nyan? Ho glah limong adab nyan? Ho glah peuet, ho glah lhée, glah dua santri cot keu mudeh 300. Sisikilo saka sapo, 300 kilo, hana trok kali nyoe. Na kon hana, persentase jih dit. Na sidroe dua kon hana. Dit. Nyan nyang tinggai jih peue nyang tinggai? Adab itu sudah tidak ada lagi. Nyoe keuh nyoe nyang han jadeh malem. Padahai bèk ôk teuk keuneuk malem, nyan keuh nyan peunyeubab hana malem. Adab nyan. Padahai nyoe taneuk woe u dayah, idéh gampông tanyoe taneuk gisa u dayah, kon ka siap-siap. Di ureueng chik geutanyoe ka geubungkôh keureuling-keureuling tho, nyoe keu abon. Ya. Ka geupasoe boh-boh mamplam, nyoe ka jok keu umi bah. Ya. Ka takheun ureueng chik teuh hana iéleumé, i geutanyoe ka tinggai tapeugah, "Mak, nak mita keureuling-keureuling tho, hana mungken lôn woe jaroe soh." Woe jaroe, woe jaroe soh. Ék droeneuh abon lhab, iek droeneuh abon lhab, tungkiek droeneuh abon lhab, bak neudong-dong rubah abon ba rumoh sakét. Boh mamplam saboh hana trok keu abon, ék ilée iéleumé nyan. Ék ilée. Ha, Teungku meutuah. Meunyoe nyang ka trok peue payah takada, kada. Sabe-sabe neukada, sabe-sabe neukada, sabe-sabe neukada. Sampai kapan? Sampai droeneuh malem. Sampai neuwoe gampông droeneuh jeuet keu sosok ulama. Han hase ngon tajak likot, Teungku. Rot likot tagésé-gésé. Ha, si. Cruk lé ka deuh lé u dayah, gadôh lé dayah, deuh lé dayah, gadôh lé dayah. Nyan han malem teuh meunan, han malem. Ha, makna istiqamah tetap pada satu tempat dan selalu mengedepankan yang positif, meninggalkan hal-hal yang negatif. Persoalan pribadi droeneuh sampingkan. Tapi droeneuh neujak keunoe, neujak meu-ubat daripada sakét até neuh, neujak meu-ubat daripada sakét keubodohan, sakét keujahilan bak dokto spesialis. Maka, biasakanlah menghormati dokto spesialis tersebut. Sabab teumeunoe, Teungku. Tanyoe sakét jantong kronis, tamong opname rumoh sakét, singoh beungoh trok dokto, geupareksa lé dokto, "Oh, nyoe droen kronis ini itu." Seuôt lé ureueng sakét, bèk le that pun neupeugah ubat neujok keunoe. Nyan di dokto spesialis jantong geukhém meuti tapeugah meunan. "Ya Pak, sila, insya Allah." Ijok-ijok ubat na bagah maté. Ijok ubat na bagah maté. Le tajieb nyan 3 uroe ka maté. Aman. Kita barô takheun tanyoe mulia, adat tanyoe Aceh, adat ureueng meuileumèe, adat seuluruh neugara. Mulia nyan tanyoe tatamong harus rot pintoe keue, dan watèe tateubiet juga rot pintoe keue. Nyan satu. Nyang pertama. Yang kedua, terlepas daripada persoalan nyan, droeneuh nyoe calon-calon ulama ke depan. Droeneuh nyang inong-inong calon-calon ummi ke depan. Mandum persentasenya sama. Persentase calon ummi sadub. Yang menjatuhkan persentase dari calon ulama jeuet keu calon, dari calon ureueng além jeuet keu ureueng bangai, dari calon ulama jeuet keu ureuëng jahé, dari calon ummi-ummi menjadi calon hana jelas. Nyoe nyang tukang peuék peutreun ata nyan kon utak. Utak. Kon. Peue cit nyang peuék peutreun ata nyan? Adab. Iblis leubeh além daripada ulama. Karena iblis leubeh toe ngon Allah. Iblis leubeh makrifatullah. Iblis leubeh itusoe-soe Allah. Cukup carông iblis. Cuma kekurangan iblis bék sagai. Hana adab, hana adab. Nyoe abon peugah adab nyang paleng sakral. Neudorong orang tua untuk paksa abon beu abon bi izin. Nyoe ka gadôh adab. Neujak lakée aju, neulakée aju. Ayah, ayah lakée aju izin bak abon. Neulakée aju. Beudôh ayah droeneuh karena hana mangat ngon droe ka neupaksa-paksa geujak bak abon ka lakée izin. Ngon geulakée, geuteujeuet peugah nyoe abon lôn lakée izin siat sinyak. Langsong aléh iéleumé neuh. Gadôh aju adab phon kon. Karena dayah geutanyoe na aturan. Teumpat lakée izin, meunyoe bak santriwan Teungku Adlin. Meunyoe bak santriwati Teungku Yar, nyan teumpat lakée izin. Dalam segala hal apapun, kecuali sifatnya darurat. Toh darurat, meninggal dunia atau sakit yang harus diopname, nyan sifat jih darurat. Sakét pilek-pilek, lakée izin meunyoe ureuëng agam bak Teungku Yar, ureuëng inong bak Teungku Adlin. Meuseu Teungku Yar ngon Teungku Adlin teungoh di luar daerah, teungoh na kunjungan bilateral. Kiban bak soe lakée izin, geupreh. Hana geuwoe dua uroe, geupreh. Itulah adab. Nyang keu nyan adab. Kecuali sifatnya darurat, meninggal dunia. Nyan hana payah bak Teungku Adlin. Soe ngon na peugah beurangkat laju. Meuninggai ureuëng syik meuteue. Nyan hana payah preh Teungku Adlin. Lagi, peugah mantong bak guru, "Lôn ka meuninggai mak," beurangkat laju. Atau sakit orang tua yang diopname. Nyan darurat geukheun. Nyan woe laju. Lakée peugah mantong bak guru, woe laju. Tapi selain daripada sifatnya darurat, deungon peue mantong persoalan orang tua, meuseu geupeugah ureuëng tuha droeneuh, "Ilôn abon, ilôn dari glé lôn treun nyoe, cukôp sibok lôn." Nyan abon seuôt, "Hai gam, payah pap leumo keudeh, sibok that kée ngon kah. Aneuëk ka jok bak lôn, kupeubeuet beuna adab kah."